Les arbres ont gardé du soleil dans leurs branches. Voilée comme une femme, évoquant l'autrefois, le crépuscule passe en pleurant. Et mes doigts suivent en frémissant la ligne de tes hanches. Mes doigts ingénieux s'attardent aux frissons de ta chair sous la robe aux douceurs de pétales. L'art du toucher, complexe et curieux, égale le rêve des parfums, le miracle des sons. Je suis avec lenteur le contour de tes hanches, tes épaules, ton col, tes seins inapaisés. Mon désir délicat se refuse au baiser. Il effleure et se pâme en des voluptés blanches. Sur le balcon. Toutes deux regardaient s'enfuir les hirondelles, l'une pâle aux cheveux de jais, et l'autre blonde et rose, et leur peignoir léger de vieille blonde vaguement serpentait nuages autour d'elles. Et toutes deux, avec des langueurs d'asphodèles, tandis qu'au ciel montait la lune molle et ronde, savouraient à longs traits l'émotion profonde du soir et le bonheur triste des cœurs fidèles. Tels, leurs bras pressants moites, leur taille souple, couple étrange qui prend pitié des autres couples, tels sur le balcon rêvaient les jeunes femmes. Derrière elles, au fond du retrait riche et sombre, emphatique comme un trône de mélodrame et plein d'odeurs, le lit, défait, s'ouvrait dans l'ombre. Pensionnaire. L'une avait 15 ans, l'autre en avait 16. Toutes deux dormaient dans la même chambre. C'était par un soir très lourd de septembre. Frêles, des yeux bleus, des rougeurs de fraises. Chacune a quitté pour se mettre à l'aise la fine chemise au frais parfum d'ambre. La plus jeune étend les bras et se cambre, et sa sœur, les mains sur ses seins, la baise. Puis tombe à genoux, puis devient farouche et tumultueuse et folle, et sa bouche plonge sous l'or blond dans les ombres grises. Et l'enfant, pendant ce temps-là, recense sur ses doigts mignons des valses promises, et Rose sourit avec innocence. Per amica silentia. Les longs rideaux de blanche mousseline que la lueur pâle de la veilleuse fait fluer comme une vague opaline dans l'ombre mollement mystérieuse, les grands rideaux du grand lit d'Adeline ont entendu, Claire, ta voix rieuse, ta douce voix argentine et câline, qu'une autre voix enlace, furieuse. Aimons, aimons, disaient vos voix mêlées, Claire, Adeline, adorable victime du noble vœu de vos âmes sublimes. Aimez, aimez, ô chers esselés, puisqu'en ces jours de malheur, vous encore, le glorieux stigmate vous décore. Notre cœur est semblable en notre sein de femme, très cher. Notre corps est pareillement fait. Un même destin lourd a pesé sur notre âme. Nous nous aimons et nous sommes l'hymne parfait. Je traduis ton sourire et l'ombre sur ta face. Ma douceur est égale à ta grande douceur. Parfois même, il nous semble être de même race. J'aime en toi mon enfant, mon ami et ma sœur. Comme toi j'aime l'eau solitaire, la brise, les lointains, le silence et le beau violet. Par la force de mon amour je t'ai comprise. Je sais exactement quelle chose te plaît. Voici, je suis plus que tienne, je suis
toi-même. Tu n'as point de tourment qui ne soit mon souci. Et que pourrais-tu donc aimer que moi je n'aime, et que penserais-tu que je ne pense aussi? Notre amour participe aux choses infinies, absolues comme sont la mort et la beauté. Voici, nos cœurs sont joints et nos mains sont unies fermement dans l'espace et dans l'éternité. Printemps. Tendre, la jeune femme rousse que tant d'innocence émoustille dit à la blonde jeune fille ces mots tout bas d'une voix douce. Sève qui monte et fleurs qui poussent, ton enfance est une charmille. Laisse serrer mes doigts dans la mousse où le bouton de rose brille. Laisse-moi, parmi l'herbe claire, boire les gouttes de rosée dont la fleur tendre est arrosée, afin que le plaisir, ma chère, illumine ton front candide comme l'aube, l'azur timide. Et l'enfant répondit, pâmé, sous la fourmillante caresse de sa pantelante maîtresse. Je me meurs, ô ma bien-aimée, je me meurs. Ta gorge enflammée et lourde me saoule et m'oppresse. Ta forte chair d'où sort l'ivresse est étrangement parfumée. Elle a ta chair, le charme sombre des maturités estivales. Elle en a l'ambre, elle en a l'ombre. Ta voix tonne dans les rafales, et ta chevelure sanglante fuit brusquement dans la nuit lente. Je pleure sur toi. Le soir s'est refermé, telle une sombre porte, sur mes ravissements, sur mes élans d'hier. Je t'évoque, ô splendide, ô fille de la mer, et je viens te pleurer comme on pleure une morte. L'air des bleus horizons ne gonfle plus tes seins, et tes doigts sans vigueur ont fléchi sous les bagues. N'as-tu point chevauché sur la crête des vagues, toi qui dors aujourd'hui dans l'ombre des coussins? L'orage et l'infini qui te charmaient naguère, n'étaient-ils point parfaits, et ne valaient-ils pas le calme conjugal de l'âtre et du repas, et la sécurité près de l'époux vulgaire? Tes yeux ont appris l'art du regard chaud et molle, et la soumission des paupières baissées. Je te vois alangui au fond des gynécées, les cils fardés, le cerne agrandi par le col. Tes paresses et tes attitudes meurtries ont enchanté le rêve épais et le loisir de celui qui t'a pris le stupide plaisir. Ô toi qui fus hier la sœur des Valkyries! L'époux montre aujourd'hui tes yeux, si méprisants jadis, tes mains, ton col indifférent de cygne, comme on montre ses blés, son jardin et sa vigne, aux admirations des amis complaisants. Abdique ton royaume, et sois la faible épouse sans volonté devant le vouloir de l'époux. Livre ton corps fluide aux multiples remous, sois plus docile encore à son ardeur jalouse. Garde ce piètre amour qui ne sait décevoir ton esprit autrefois possédé par les rêves. Mais ne reprends jamais l'âpre chemin des grèves où les algues ont des rythmes lents d'encensoir. N'écoute plus la voix de la mer, entendue comme en songe à travers le soir au voile d'or. Car le soir et la mer te parleraient encore de ta virginité glorieuse et perdue. Sonnet à l'androgyne. Ta royale jeunesse, à la mélancolie du nord,
où le brouillard efface les couleurs. Tu mêles la discorde et le désir aux pleurs, grave comme Hamlet, pâle comme Ophélie. Tu passes dans l'éclair d'une belle folie, comme elle, prodiguant les chansons et les fleurs, comme lui, sous l'orgueil dérobant tes douleurs, sans que la fixité de ton regard oublie. Souris amante blonde, ou rêve sombre amant, ton être double attire ainsi qu'un double aimant, et ta chair brûle avec l'ardeur froide d'un cierge. Mon cœur déconcerté se trouble quand je vois ton front pensif de prince et tes yeux bleus de vierge, tantôt l'un, tantôt l'autre, et les deux à la fois. Ode à une femme aimée. L'homme fortuné qu'enivre ta présence me semble l'égal des dieux, car il entend ruisseler ton rire et rêver ton silence. Et moi, sanglotant, je frissonne toute, et ma langue est brisée. Subtile, une flamme a traversé ma chair, et ma sueur coule ainsi que la rosée âpre de la mer. Un bourdonnement remplit de bruit d'orage mes oreilles, car je sombre sous l'effort, plus pâle que l'herbe, et je vois ton visage à travers la mort. Elle. Si la vie est si triste et le cœur si navrant, pourquoi continuer à transmettre la flamme? C'est pourquoi votre amour est toujours le plus grand, aux femmes qui jamais n'aimeraient que des femmes. Mystérieuse sœur en marge du vieux drame, souriez des bourgeois que votre amour surprend, vous qui voulez, mettant l'amour à son vrai rang, qu'il cesse de servir à créer d'autres âmes. Vous croyez qu'en le soir le désir vous unit, n'être qu'un corps fragile auprès d'un corps uni, mais libre du cachet dont l'homme vous poinçonne, vous échangez, narguant le plus vieux des instincts, sur le seuil rose et nu d'où sort le genre humain, le merveilleux baiser, d'où ne naîtra personne. Pourquoi je suis devenue lesbienne? Oh, Bilitis, tu le demandes. Mais quelle joueuse de flûte ne l'est pas un peu? Je suis pauvre, je n'ai pas de lit. Je couche chez celle qui veut de moi, et je la remercie avec ce que j'ai. Toute petite, nous dansons déjà nus. Quelle danse! Tu le sais, ma chérie. Les 12 désirs d'Aphrodite. Nous nous regardons les unes les autres, nous comparons nos nudités, et nous les trouvons si jolies. Pendant la longue nuit, nous nous sommes échauffés pour le plaisir des spectateurs, mais notre ardeur n'est pas feinte, et nous la sentons si bien que parfois, derrière les portes, l'une de nous entraîne sa voisine qui consent. Comment donc aimerions-nous l'homme qui est grossier avec nous? Il nous saisit comme des filles et nous laisse avant la joie. Toi, tu es femme, tu sais ce que je sens, tu t'y prends comme pour toi-même. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit, ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde.
C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière, d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Sonnet à une enfant. Tes yeux verts comme l'aube et bleus comme la brume ne rencontreront pas mes yeux noirs de tourment, puisque ma douleur t'aime harmonieusement. Ô lys vierge, ô blancheur de nuages et d'écume, tu ne connaîtras point l'effroi qui me consume, car je sais épargner au corps frêle et dormant la curiosité de mes lèvres d'amant, mes lèvres que l'hier imprégna d'amertume. Seul, lorsque l'azur de l'heure coule et fuit, je te respirerai dans l'odeur de la nuit, et je te reverrai sous mes paupières closes. Portant comme un remords mon orgueil étouffant, j'irai vers le martyre ensanglanté de roses, car mon cœur est trop lourd pour une main d'enfant. Les danses au clair de lune. Sur l'herbe molle, dans la nuit, les jeunes filles aux cheveux de violette ont dansé toutes ensemble, et l'une des deux faisait les réponses de l'amant. Les vierges ont dit « Nous ne sommes pas pour vous ». Et comme si elles étaient honteuses, elles cachaient leur virginité. Un égipan jouait de la flûte sous les arbres. Les autres ont dit « Vous nous viendrez chercher ». Elles avaient serré leurs robes en tunique d'homme, et elles luttaient sans énergie en mêlant leurs jambes dansantes. Puis chacune, se disant vaincue, a pris son amie par les oreilles, comme une coupe par les deux anses, et la tête penchée a bu le baiser. L'amie complaisante. L'orage a duré toute la nuit. Sélénis, aux beaux cheveux, était venue filer avec moi. Elle est restée de peur de la boue, et serrées l'une contre l'autre, nous avons empli mon petit lit. Quand les filles couchent à deux, le sommeil reste à la porte. Bilitis, dis-moi qui tu aimes. Elle faisait glisser sa jambe sur la mienne pour me caresser doucement. Et elle a dit devant ma bouche « Je sais, Bilitis, qui tu aimes. Ferme les yeux, je suis Lycas. » Je répondis en la touchant « Ne vois-je pas bien que tu es une fille? Tu plaisantes mal à propos. » Mais elle reprit « En vérité, je suis Lycas si tu fermes les paupières. Voilà ses bras, voilà ses mains. » Et tendrement, dans le silence, elle enchanta ma rêverie d'une illusion singulière. Plus que ses balles ou sa poupée, je suis pour elle un jouet. De toutes les parties de mon corps, elle s'amuse comme une enfant pendant de longues heures sans parler. Elle défait ma chevelure et la reforme selon son caprice, tantôt nouée sous le menton comme une étoffe épaisse, ou tordue en chignon, ou tressée jusqu'au bout. Elle regarde avec étonnement la couleur de mes cils, le pli de mon coude. Parfois, elle me fait mettre à genoux et poser les mains sur les draps. Alors, et c'est un de ses jeux, elle glisse sa petite tête par-dessous et imite le chevreau tremblant qui s'allait au ventre de sa mère.
pénombre. Sous le drap de laine transparent, nous nous sommes glissés, elle et moi. Même nos têtes étaient blotties, et la lampe éclairait l'étoffe au-dessus de nous. Ainsi je voyais son corps chéri dans une mystérieuse lumière. Nous étions plus près l'une de l'autre, plus libres, plus intimes, plus nus. Dans la même chemise, disait-elle. Nous étions restées coiffées pour être encore plus découvertes, et dans l'air étroit du lit, 2 odeurs de femmes montaient des 2 cassolettes naturelles. Rien au monde, pas même la lampe, ne nous a vus cette nuit-là. Laquelle de nous fut aimée? Elle seule et moi le pourrions dire, mais les hommes n'en sauront rien. Mère des jeux latins et des voluptés grecques, Lesbos, où les baisers languissants ou joyeux, chauds comme les soleils, frais comme les pastèques, font l'ornement des nuits et des jours glorieux. Mère des jeux latins et des voluptés grecques, Lesbos, où les baisers sont comme les cascades qui se jettent sans peur dans les gouffres sans fond, et courent, sanglotantes et gloussant par saccades, orageux et secrets, fourmillants et profonds. Lesbos, où les baisers sont comme les cascades. Lesbos, où les frinés l'une l'autre s'attirent, où jamais un soupir ne resta sans écho. À l'égal de Paphos, les étoiles t'admirent, et Vénus à bon droit peut jalouser Sappho. Lesbos, où les frinés l'une l'autre s'attirent. Lesbos, terre des nuits chaudes et langoureuses, qui font qu'à leur miroir stérile volupté, les filles aux yeux creux de leurs corps amoureuses caressent les fruits mûrs de leur nubilité. Lesbos, terre des nuits chaudes et langoureuses, laisse du vieux Platon se froncer l'œil austère. Tu tires ton pardon de l'excès des baisers, reine du doux empire, aimable et noble terre, et des raffinements toujours inépuisés. Laisse du vieux Platon se froncer l'œil austère. Tu tires ton pardon de l'éternel martyre infligé sans relâche aux cœurs ambitieux, qu'attire loin de nous le radieux sourire entrevu vaguement au bord des autres cieux. Tu tires ton pardon de l'éternel martyr. Qui des dieux osera, Lesbos, être ton juge et condamner ton front pâli dans les travaux, si ces balances d'or n'ont pesé le déluge de larmes qu'à la mer ont versé tes ruisseaux? Qui des dieux osera, Lesbos, être ton juge? Que nous veulent les lois du juste et de l'injuste? Vierges au cœur sublime, honneur de l'archipel, votre religion comme une autre est auguste, et l'amour se rira de l'enfer et du ciel. Que nous veulent les lois du juste et de l'injuste? Car Lesbos, entre tous, m'a choisi sur la terre pour chanter le secret de ces vierges en fleurs. Et je fus, dès l'enfance, admis au noir mystère des rires effrénés mêlés aux sombres pleurs. Car Lesbos, entre tous, m'a choisi sur la terre. Et depuis lors, je veille au sommet de Leucate, comme une sentinelle à l'œil perçant et sûr, qui guette nuit et jour, brique, tartane ou frégate, dont les formes au loin frissonnent dans l'azur. Et depuis lors, je veille au sommet de Leucate pour savoir si la mer est indulgente et bonne. Et parmi les sanglots dont le roc retentit, un soir ramènera vers Lesbos qui pardonne le cadavre adoré de Sappho qui partit pour savoir si la mer est indulgente et bonne. De la mâle Sappho, l'amante et le poète, plus belle que Vénus par ses mornes pâleurs, l'œil d'azur est vaincu par l'œil noir que t'achète le cercle ténébreux tracé par les douleurs de la mâle Sappho, l'amante et le poète. Plus belle que Vénus se dressant sur le monde et versant les trésors de sa sérénité et le rayonnement de sa jeunesse blonde
sur le vieil océan de sa fille enchantée, plus belle que Vénus se dressant sur le monde. De Sappho qui mourut le jour de son blasphème, quand, insultant le rite et le culte inventé, elle fit son beau corps, la pâture suprême d'un brutal dont l'orgueil punit l'impiété de celle qui mourut le jour de son blasphème. Et c'est depuis ce temps que Lesbos se lamente, et malgré les honneurs que lui rend l'univers, s'enivre chaque nuit du cri de la tourmente que poussent vers les cieux ces rivages déserts. Et c'est depuis ce temps que Lesbos se lamente. Il suffit de s'aimer, tout le reste n'est rien. La morale de Dieu n'est pas celle des hommes. Ce qu'il faut avant tout au désir quotidien, c'est un cœur tout entier qui n'est pas économe. Tout sentiment sincère est digne de respect. Et le cri qui jaillit de la chair et de l'âme n'a pas besoin d'excuses et ne peut être laid s'il monte vers le ciel comme une haute flamme. Ô vous qui poursuivez votre rêve absolu dans la virginité des chaudes nuits secrètes, femmes qui refusez les bras virils et nus, vous donnez à l'amour une forme parfaite. Il est beau que l'amour qui condamne deux corps aux tortures des sens et de la jalousie ne puisse rien créer qui connaisse la mort et soit porté bien droit, loin de l'hypocrisie. Le but de l'étreinte est dans la possession. Toujours la volupté devrait être stérile. L'amour ne transmet pas son explication dans un berceau d'enfant, mais dans nos yeux mobiles. Pour votre ardente soif d'impure chasteté, pour votre joie et votre misère infinie, pour nous moquer enfin de notre société où nul ne s'aime plus, mes sœurs, soyez bénies.